Sef, I no need her again. Even Free, I no need her again. That time when she dey intact, when no for dot, when she be virgin, that time I be dey fine. But now she don waka waka, I no need. If I do abortion, see, I go die and I no wan die. If you wan make I lean down like this, like this, I wan dey lean down. If she wan die, make she die go. What's up, my people? It's your favorite boy, Alam Nakwa, and I'm right here with a young, pretty, sexy lady. But this matter today, na serious one. She dey in serious, dey in deep shit, as in, the problem wey dey her body too strong. Auntie, what's the name? Blessing. Blessing. Abeg, speak louder, abeg. Blessing. Blessing, wetin make you come meet me today now? Wetin be the problem? Na one guy for area wey dey like me. Normal, I no dey give am face, I no dey give am time. So I dey in need of money. One day he just call say make I follow am set pass. Abeg, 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 sorry, sorry. Speak louder, speak louder. Say make you follow am set pass. Make I follow am set pass. Yes. And I need the money, so I no know how I wan do am. So I come say, okay, no problem. Come set pass, normal. I come get belle from there. And I use protection, but I still get belle. And my side, my community, if you do abortion, you go die. And I dey fear, I no fit die. I dey fear. I don dey call am since, I dey talk to am, I dey beg am. He no dey gree give me face, nothing, nothing. He dey say that say nothing concern am, say he don do bad. I no know how I wan do. I no fit report this thing give my parents. I dey ashamed of myself. I no fit. I don dey beg am, I don dey beg am. He no dey gree this. Abeg, make una just help me talk to am. Abeg, just help me talk to am. Abeg, I don dey beg am. I don even tire. From there, my leg, all my body don dey pain me. I no know how I wan do. Abeg, make una just help me talk to am. Abeg. So you mean say this belle now, pikin dey inside? Yes. E don dey go 2 months now. Na im small like this? Yes. So, wetin you dey tell me now be say you and am set pass? Yes. As in operation fire fire? Yes. Wire wire? Yes. You dey laugh. I dey shame. You dey shame. So now, you no know how e take happen, but you say you use protection. Yes. But the thing still enter. Yes. Going to 2 months now. Yes. But when you meet am, he no gree. You meet am or you call am? Which one? I call am, he no gree, he no. I talk to am, we dey even dey shout for WhatsApp, I dey talk to am, he no gree answer me. He dey just, sometimes he go just view the message. I don tire, I no know how I wan do am. So now, you say make I help you talk to am? Yes, abeg. Just help me talk to am. The guy dey stay for your area or he dey come visit your area? Which one? He dey stay for my area. So why you no go meet am for her house? If I go knock him door, he go dey, he go tell me say he go pursue me, say make I comot from him house, make I comot from him domot. I no know how I wan do. Okay, he dey pursue you. He dey pursue me. This is serious. So this is serious. This is serious. You never go meet him friends, as in, okay, sorry, sorry, sorry. I dey shame na. But you dey shame, but you come meet me. Abeg, just help me, abeg. You dey shame, but you come meet me. But you no fit go meet him friends. The way I dey see this matter, eh? No problem, no problem. As you don talk, I go assist you go see am, because according to you, you say dem dey comot belle for your community. And now, wetin you dey try tell me na say you no fit take care of the pikin alone. Eh, I no fit take care of the pikin alone. Only me, I no. But you know for a fact say na operation una do and him pay you. Yes, I know. So you no suppose carry baggage go give am. Yes. This matter dey funny o. I no suppose involve myself for this matter, but wetin I go do? Guys, let's go, let's go and see. Wetin be him name? Barry. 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 Na him be him name. Yes. All right, we'll go and see Barry. We'll call him, bring him down here, and see how we can plead with him to see what he can do concerning this entire issue. But mind you, me, I no fit do much. I only beg, I go help you beg. Guys, let's go. It was not easy, but I think Barry's on the way now. Hey, hey, bike just drop him and the bike is about going now. Barry's coming. Guy, hope you no do am anything. I no do am anything. You sure say you no do am anything? I no do am anything. All right, no problem now. No problem. Let's wait for him. Ah, sir, wetin be this now? He say make I come, make we discuss something. Call this girl come. But let's see wetin dey come find for here now. Abeg, abeg, just Abeg for wetin? I wan tell you, abeg, Barry, abeg. This whole matter don tire me. Wetin don tire you? Me and you business don finish. I no give you money. Abeg. I deliver, you deliver, we don end. Our project don end. Abeg, abeg, just listen to wetin I wan So why you come? Me say make I come, see wan discuss something. They all carry me come. Come see this mumu girl. I dey beg this girl for street. She dey form buga say she too fine. Me and she don end parole. I no need her again. Make she get out. Mr. Barry. Yes, sir. Welcome. Yes, sir. When you take come, they come like soldier wey be say miss war front. They run from Afghanistan, they come Nigeria, they come. See, take am easy. She no talk say she dey at fault. She don tell me everything. Say you tell her say you wan date her. She say no. She no wan run. She no wan any relationship pattern. Say she get problem, na she come meet you. Make una run package. She tell you say 50K. Abi, wetin you tell me for backyard? 20K. Oh, 20K na you collect. I earn money now, give her 20,000 naira. 20,000 na you give her. Now, the problem be say she go boom. The thing go enter. After una do gbigi, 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 gbigi. E no dey possible. Na only me dey fuck her. Mr. John fuck her yesterday. Mr. Ibu fuck her day for yesterday. Me sef, I collect my own. No, I no use condom. Na skin to skin with you. How come you go carry get belle? I don't know. Condom no tear for my hand. Make she go ask who she fuck. Make she go ask who she fuck. Prophet dey. You see, Chief Joseph never stand there. Make she go meet am. Abeg, abeg. Guy. Make she go do abortion. Guy. Guy. See, this matter no be matter we go dey joke over. Okay. No be matter we go dey joke over. Na life we talk about. She say for her village, dem dey do abortion. For my village, they do abortion. I get hospital wey dey do abortion. Make she can carry her go. No be me give her the belle. Guy, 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 see. No be you give her belle, but you wan go do abortion with her. Reason am. You wan carry her go do abortion, but no be you give her belle. I go show her the road. I go show her the road. No na. You no understand me. You sef for your mind, you know say yes, something dey go wrong somewhere because only you dey talk for here say you wan carry her go do abortion. Only you say you no give her belle. If the thing dey trouble you for mind, you no go talk like that. Me na personally, one girl come come say I give her belle. Say me and her run package, and I know say I use CD, I use protection. Na CD I use. Straight, I go tell you who to your face say wetin I want na go happen. But wetin I dey beg from you is that reason aside, just reason am. Because the way she talk, she come see so many people don come my table, they call lie. Understand o? They go come, they go come lie say they no do anything o. Hey yo, this boy don give them belle run o. At the end of the day, we go discover say na lie they lie. But this one, she come plainly, no be so? Tell am, talk to am. Him dey here, talk to am. Abeg, I no, as I come here, I no lie. Na the truth I just talk. Abeg, just abeg. As you know, if I do abortion, see, I go die, and I no wan die. If you wan make I lean down like this, like this, I wan dey lean down. If she wan die, make she die go. I don beg her before, she no gree. If she wan die, make she die go. Abeg, abeg, help me, abeg. See am now. Abeg, abeg. See, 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 see. Auntie, get up first, get up first, get up first, get up first, get up first. See, Chairman, see. I no know wetin I wan talk for this matter again. Oh, you see now, you don born before? I never born. But no be from man I need pikin, no be from man. You don marry? I never marry. I no wan marry herself. Even free dem give me sef, I no need her again. Even free, I no need her again. That time wey she dey intact, wey no for dirty, when she be virgin, that time I be dey find her. But now she don waka waka, I no need am again. So you know, woman wey dey pay for now go come marry keep for house. Oh, ah. But wait now, she say na only you. Say she get problem, and then she come meet you. Problem? Everybody get problem for this life. You dey get, everybody get problem. I no need am again. I buy for, I no fit marry ashawo keep for house. Ashawo go marry keep for house, go still dey go for outside. No, na you wan make she give me infection? No, I no need am again. Maybe by force. Sweetie na real o. I no wan dey scratch my body dey waka. I no need am. No be by force to marry. Abeg, abeg. I no understand this kind thing. But okay, okay, okay. I no tell you make you marry her. Okay. See wetin I dey beg for. Okay. Just take care of the baby. Make I take care of another person pikin. It might not be another person pikin because they say condom is not 100%. My own condom dey very 100% guarantee. E no tear. E no tear. E no tear. Even if e no tear, even doctors dey talk am say you fit use am. E fit still happen. See, all these cases na like 1%, 2% of 98%. E dey happen. Okay, what if you just accept the baby for now? Okay. See o, try to come together, see how una go resolve this issue. Eh? Later, una fit go do test after this baby don come up, so that una go really know truly whether you cannot just see if na your blood and you abandon your blood, how you go feel later in future? So that one no good. That one no good. E no good at all. Listen now. So I no tell you say make you marry her. Accept the pregnancy, but not do anything with her again since you say No, that thing no fit work. E no go work, abi? Just let her deliver the baby. Later on, una go do the test. I think they dey do blood test. Oh, DNA cost well well, but they fit do one blood test and the rest. I go, if na DNA, I go go collect money from Lapo do am. One point something million naira. I go go borrow now. If na 2 years I carry person, I go pay do the DNA test. Do DNA test. Yeah. But that one, the baby go don grow, so you promise say you go take care of. For now. How you see am? I agree. You agree? Yes. You go take care of the baby. Yes. You go take care of you and the baby. Yes. So you follow her go her house, go see her, go tell her. Understand? For now, for now, I go manage. But this matter of say you pay her one package, abeg no talk am for her family. Please, abeg. I take God take beg. Okay, sir. Yeah, well done. Thank you very much. Thank you. Well done. You can go. Una two go together, abeg. Una two go together. Una go settle una matter.